Faafetai. Ese le matagofie. Can we have the camera one more time on Tevaga? Ai, aua. Manaia. Now look at your dress. Samoan language week. Huh? Yes. Ioe, o le vaiaso Gagana Samoa, a manaia a sau i le pulekasi, ese foi mai le corporate a, Suki māua ma Godfather. Ia, manaia fai ma suisui. Wow, manaia tele, manaia lou laei, o le, o mamanu ia o le tatau, o mamanu ia o le malu. Ah, le alaga le ngo koe whai aku ai koe. Can we have the camera one more time? Say, cameraman, come on, when you hear me talking, they say, describe lang o le vaiaso Gagana Samoa. There you go. Ah, o le mamanu ia, o le malu, o le laei a le atunuu. E silasila mai ai le a i le o le malu ma le tulaga o le mata o le laumei. I mo le silafia foi e outou, uiga o mamanu. So le, it's the eye of a turtle. Le ata o le malu lea, lea i tua tonu lava o le gaugavae o le tamaitai. I tua o le tuli. Na e taoto ai. Ia, ua outou silafia outou tamaitai ia e fiafia i le malu. E i ai uiga mamalu o mea ia. O le i'a lea o le laumei, o le i'a sa. O le i'a sa. Lona uiga, it's a sacred fish ia Samoa, le turtle. E i ai la ona significance e mafua ai ona outou laeia le laei lea. Ese mai foi ma magu ia i le tatau o le tama po o le tama tane, o le alii. Ae o le taua lea le manaia ua ona o le vaiaso o le Gagana Samoa. O le mata o le i'a sa, po o le laumei, o le mata a oo ina paia, e pei e foliga mai ua satia se vaega mamalu o le soifua ma le ola. E faakusakusa ai laia e le aganuu le taua o outou tamaitai ia tou te laeia le malu. O lona uiga, e le se mea e te alu e te fai TikTok solo ai ma e faataaloga i vai ai le faiga o lou laei. Ae aoga foi lenei faasoa e taua, e te toe timata ai le upega ma e toe realize ina, e le se mea e te show off ai fua i lea mea. Ae ia faataua, a paia le mata o le i'a sa lena ma le aga lau puipuiga, ia ua paia foi ua le malu le laei a le atunuu. Ia ua lava lena mea la. O le isi vaega tele, join le lupe foiva ese second semester. Le mea lea na tau lau mai o le i'a sa? Leaga e le soona aai ai ni tagata. O le i'a lea, e le aai, o i'a uma ma le tele o i'a, tatou te aai, ai ai lava le pepe e mama ai le pepe e tau ai le tagata matua. A o le i'a lea, e le aai ai ni, e le soona aai ai, e oo i matai e le aai ni so o se matai i le i'a lea. O le i'a lea, e gao auga faapae ma taupou e kausasami i le i'a lea, aemaise foi o se tamalii taua o le nuu. O le i'a mo tamaitai. Leaga e pau foi lea o le i'a e na te tulou, e fanauina le tele o, so o vaega uma lava e significant agai i le soifuaga o le, Tamaitai. O le tamaitai. Ia, ma e ave le taua. Manaia le faafesili. Nisi vaega lautele, manaia la lou ofu ia. Ia. Faafetai lava. Ioe. Ua alu i luga le value o le ofu. Auction, auction loa le ofu lena. Auction. Ia, e a mai lenei vaiaso? Ia, manaia, pisi tele, manaia tele le sisigafua. Ia. Well organized. Manaia le tatou faamoemoe, ioe, faafetai tele foi i le lagolago a le atunuu. E ana fai atu e oo loa i le sisigafua, leai loa ni Vaega Faaupufai, ae one, we are one. United loa tatou, ae tatou o e tatou te fiafia ona o le o tatou aeae i manuia. E fai mai le tala a le isi toeaina, ua tatou aeae i mea tatou te le i galueaiina. A i ai la se mea tatou te faia, tatou faatauaina ma faamamaluina. Ah. Sao lelei. Ia, lafo atu tapenaga foi Tofilau nei tatou Community Watch. Faafetai lava Asiata. Ia, our news First up is New Zealand Foreign Minister Vavasa Manaia Winston Peters has just returned back from Samoa after attending the Samoa 64th independence celebrations. While in Samoa, Mr. Peter met with the Samoan Prime Minister La'uli Lemaliatoa Polataivao Fosi Schmidt. In the budget 2026, the government has increased its support for the Pacific region with 109.75 million for development cooperation and humanitarian assistance, also a 20 million to host the 2027 Pacific Forum Leaders Week. Masai Asiata ma Leiataua, e se le matagofie o le vaaiga e i ai le representative from the New Zealand government at the Sisigafua o Samoa. It was, Matautia. Ioe. O le upu lena, tulou, o le upu lea masani na komengi ai ia Leulumoega tele ai i aga komengi i luga o poster tagata. Matautia. O le upu lelei lava lena e faamatalaina le tulaga sa i ai le sisigafua a Samoa. Yeah, so E maoae. Ioe. Maoae, e maofa. So it was lovely to see Vavasa Manaia there. But māngai foi le vaai aku i le i le alofa le, le Malo, you know, i le, i le kako budget nea mo le 2026, le increase mo le foreign aid i le Pacific. O ke loa, o Vavasa Manaia is very supportive i le Pacific region and very supportive foi i kākou i kanaka Pasifika i ngei New Zealand. E kele isi departments nea ua kipikipi, a ne increase, ua increase le aid mo i kako Pacific ma. So that's very telling. Langa galuega ne fai, e kaukala galuega. Malo faafetai, faafetai tele lava. E sao lelei lou finagalo, e te iloa foi e lagolago e le. O le manaia o le tulai mai ma le va lelei lenei o tatou ma Niu Sila e tauala mai i le Sui Palemia, ia Vaovasa Manaia. Ia, lea na ta faalogologo atu foi o tau panupanu mai ai le saunoaga a le Afioga ia Anae Afa Anae Samoa. Le tulaga foi lele o le tagata lea, lea na muamua foi tau e Afa Anae lona suafa. Lagolagoina. E lagolagoina. So se mea e tau atu ai le Pasefika ma Samoa, muamua loa lalago i ai le Afioga ia Vaovasa Manaia. So, faafetai i le sootaga. Ae o le ki uma o nei mea uma, o le faafaigofie foi o le lagolago mai e Samoa latou ia. Sao lelei. Ioe, aua o le a le tatou mea o le a fai pe a tuu atu ma bounce mai, tuu atu ma bounce mai. E le fia avea foi ni aids, e le fia avea ni fesoasoani. Ioe. Ae ua atili na fiafia la Niu Sila e ave fesoasoani. Leaga lea e vaai atu e tali manao ma tali leleia foi. Ma o la foi e vaai atu Niu Sila, o la e faaaoga lelei ia. Ah, le tatou maketi lea na fai ai. Ae vaai tatou i le maketi a tatou la ua i ai. Sao lelei. And I think the transparency and the work that we see, e māngai o vaai aku le relationship lea sa e le i whāngai i le past. I can see that coming in intuition now more because it's always been there. The Treaty of Friendship i Samoa ma le Malo New Zealand. So it's really good, great relationship building mea. We should have utilised this a long time ago. O le mea lea, we should take full advantage le avanoa lea. Manaia. 109 foi ma le afa miliona. Ioe. That's for the whole Pacific. Ioe, mo le Pacific region atoa. So when you think about it, ke lofo mafaufau, vaai lelei i tagata ia e manuia i ai tatou tagata Pasifika. Not only o i le Pasifika, the Pacific region, but i foi New Zealand. So that's what I'm saying, you know, I know o se kausaga foi lea o le kausaga paloka. Ia, o le paloka ma le poko. Paloka le tagata lea e aoga ai kākou, mo mea mo kākou tagata Pasifika. So I think it's a great thing. Na tonu a, na outou silasila mai i luga, paketi lena lea ua toe tuuina atu, but it has increased its support for the Pacific region with 109.75 millions for That's a lot. developments, corporations, and humanitarian assistance. Also, a 20 million to host the 2027 Pacific Forum Leaders Week. Matautia. Ia, o le galuega lena a tatou e vaai pe fia se tatou mea e tipi atu i le fasikete lena. Ioe. You know, o kākou Pasifika nei e lakalaka mai i New Zealand. E kele le aid ave i, but ave all that side of the world. But look after our own neighbours. And after all, you know, o kākou a cousins i le au i tagata whenua. Ae silasila, silasila alii a taua ma lea ou te le o taumafai a mea ae vaai e leai lava ma se complain o Niu Sila i nei mau miliona e selau ma fia lea e alu alu i fafo. Ae na o Samoa e complain isi pe a pe a toe alu lava nai 10,000 i totonu o nai tagata Samoa. Ae a ae a fai faailoga ia o le fua ae fai mai ua maimau la tupe le fai fua i o ia mea. Ae tatou vaai ia i atunuu i fafo la e alu le 100 miliona i fafo. It's a long term game. Ia vaai, e lelei vaai mamao. A alu aso sau aso, you never know because times are hard and the landscape of this world has changed. So we need to work smarter. So I like the relationship that I see with Samoa and also with our trade minister. It's very telling and it's great for the future. Lumanai o New Zealand, faapea foi kākou, tagata Pasifika, ma o foi right in the whole Pacific region. O le tatou tama lea, nei a taua, tailo ia au loa Tofilau po o ai se lua tama. A o au ia, o lau tama o le aka lea mo le tausaga nei i le palota a Niu Sila. Vaovasa manaia Winston Peters. Yeah, like, ioe. Tatou o e kulei, o le, o le, o le na fai atu lau tala. A o tatou i ai ai i le vaega lea. A tatou o nei i le sikisegi lea na tea nei. Tatou o, yes, o Tuiono na seia le sikisegi. Ae le mafai foi na tatou maua le sikisegi pe a le moomia le majority o le Palemene. Sao lelei. E latou te vote ina. Ae tou te silafia Samoa, o le toeaina lea na influence ina atoa le toatele. Sao lelei. Exactly. Aua foi leaga o ia le king maker e iloa lelei lava e le National a latou faatafatafa. E palalu, e palalu i i le isi election. Pe a na latou le lagolagoina. Ae na o na sau a Vaovasa manaia, talia. La foi le o tatou uma lava tatou i le fale Samoa i le taimi na afio mai le tamaloa a o lea taua. E le i, e le i, ae le i sau i luga o le news tele, na matou iloa ai i le tali a Vaovasa manaia. Na o na lalago a o le mea moni faalelei pai lava na lualuagia faapea. Ae na o na lalago mai lava o Vaovasa manaia i le green, a, oso mai ma le New Zealand Act, aua foi leaga e le iloa foi e Simoa po o le a le fai la, le mea la i ai. Puga mai ai loa ma le National. Ioe. O le a la le uiga o le faamatalaga? Tatou manatua pule ae aua le manatua faalaeo pei o upu a le atunuu. Ua leva na tautua foi sia toeaiina aemaise o le tatou tama lea, o lau tama o le aka lea mo lenei alo. O le kala o le palagi, you know, walk the talk, not talk the talk. Lena e tonu lava. Lena e tonu lava. Tele vaega, e oo foi i le visa. Tatou o i le visa lele, le free visa lea, lea, lea e taualaga ai ia, ia, ia sikoiga foi o Anae ma le toatele. Na ona oo atu ai i lalo, o ai na afio mai fafo? O ai na afio mai fafo i le fale o le Malo, o le Palemene e sau e faafeiloai mai, a, ma, ma kali mai le oko o le visa? E le i sau, tulou, ou te le, ou te le fai atu o se isi itu, e le i sau i fafo se sui o le Leipa. A o le anoanoai o le Samoa la i ai, it's about time e ave sao le tatou feau. E le i sau i fafo Carmel, e le i omai i fafo nisi ma nisi. O ai na sau i fafo? Na sau i fafo ia Vaovasa manaia, talisapaia lelei mai. A, o i ina e tatou te vaavaai ai. Ma o ata foi ia o le palota i lau vaavaai atu i lenei tausaga, e king maker lava le tamaloa. E le mafai na tu na o se, na o se, se, se Labour, e le mafai na tu na o se National. Latou te le make ina le government foi lele na o latou alone. E toe decide foi lava le toeaina. Ia, ae se i faalautele atu i se isi taimi ae tatou toe foi mai le tatou community watch. Malo lava Asiata. Yes, and next up we have the Samoan 64th Independence Celebration in Auckland was well attended by Samoan community. Special guests included Government Minister Casey Costello, leader of the Green Party Marama Davidson, MP Tuinei Tuiono, Mangere MP Lemaunga Lydia Sosene, Takanini MP Rima, New Zealand First President Julian Paul, Auckland Councillor Daniel Newman and Matt Winiata, and Manurewa Local Board Raywin Bana, and representative of the Sikh community. So, congratulations, Asiata, Faapea foi le Fono Faufautua o Samoa. Ese le matagofie ma ese le mamalu le organising o outou Independence Day. I was overwhelmed compared to other Sisigafua in the past. O se taimi muamua foi lenei o vaai ai, ua i ai sui eseese o pāti eseese. That was so good. There was, you know, Rima made national, Minister Casey Costello from New Zealand First, Labour Party, Maunga, you know, so Le Maunga. So it was really, really good seeing the diverse of all the political parties there. Malo lava le alofa faapiko, but it was great to see everyone participate i le tatou Sisigafua. Malo. Malo faafetai. Se taimi foi faasoa atu ai ia le susuga i le Ataua. Ua e maua tonu lava le agaga lea lau Afioga Tofilau, o le viiga e foi i le Atua. Faafetai i le faapitoa i le Afioga i le Taitaifono, Tofa le Vaimalae Asiata Atinae Vaai, o ia foi o le Loia. Ia aemaise foi o le Komiti Faafoe. If we can have the photo of our Fono Faufautua Committee up, that would be nice. O le, o le e lelei foi le silasila mai o le mamalu o le atunuu. O le uiga ua fai atu ai lau tala, e fou le matou foi tulai mai. O le naunautaiga foi, e le faapea e faatuatuanai ma faaleaoga i vaega na tauasa mai, e momoli lava le faamalo i e na mua i malae i le tatou Fono Faufautua. Ae o le matou naunautaiga, ia siitia i se isi matalalaga fou. Manatua mai foi, o le faiga o tatou sisigafua, e tatau ona tatou valaauliaina ai ni tagata ese mai. Aua e pei o le tele lava o sisigafua na ota vaai ita i ai, e valaaulia lava tatou mai Samoa, ae toe valaaulia lava e tatou tatou. Ae ua manatu le faatofalaiga a le Afioga i le Taitaifono ia ma le Komiti Faafoe, e manaia ae tatou valaauliaina le Malo o lo o tatou nonofo ai. Aua leaga o le fua o le fua mo Samoa. Tatau la ona fai tatou test foi e tatou te valaauliaina nisi e fai mai. O le agaga foi la, aua ne i faapito manu ia tasi, e le faapea foi ta te fai atu o se isi itu, aua leaga o le tele lava o fua na tatou omai ai, toeitiiti na o le leipa, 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 leipa e valaaulia, e le afaina. Ae ua manatu, aua ne i faapito manu ia tasi, laugatasia uma pati uma, lea la na ave uma ai lava le valaaulia. O i latou lava la na tali mai, o i latou foi na lea na silasila i ai. Faafetai ai i le National, aua o le tagata muamua na confirm mai o Vaovasa manaia Winston. Peitai, a week later i le masina talu ai, ia ae toe faamalulu mai le toeaina, ia ona o lau alu i Samoa i le valaaulia mo Samoa. Ia ae afio mai ai loa le Minisita lea faatoa foi mai Samoa. Ioe. Minisita o Tiute. Ia, lea e tou te silasila mai ai, lea tali, can we have that photo back O le on? Minisita foi o le Seniors. Yes, o le Minisita o Tiute, o le Sui o le Minisita Lagolago o Leoleo. Ioe. Ia, o le, o le, o le, o le fono faufautua lea. Ah, ia, o le matou fono faufautua lena tou te silasila mai ai. O lea foi la e maua i i le tafatolu. O le afioga ia Patele Falamaiko lea e ofu lanu uliuli, laei mai Pelaue uliuli. O ia o le Taitaifono o le Mafutaga Soofaatasi a Faifeau. O le afioga i le Konesula o le isi vaega lea o le Tafatolu, le le a. Ia, ma le afioga i le Taitaifono lea e fai mai le sikafu mumu o le ogatotonu, o le Taitaifono la lea o le tatou Fono Faufautua. Ia, le susuga i le Loia po o le Tofa i le Suafa o le Vaimalae Asiata Atinae. Ia, ma le Komiti o le Teuoloa, la e tu mai tua le, le tamaitai ia Tusani le Faiaao Lani, ia Mikaio, o le sui Teuoloa o le susuga ia Leiataua Savea, L. Harrington Lavea, o le sui Failautusi, ia, o le afioga ia Fuimaono lea i le va o Patele ma le Taitaifono Rita Meleisea, ia, o le Failautusi, ia, ua tofia ai lou faatauvaa. Ia, ma le tatou faufautua loa, ia, le afioga ia Sua Tolumaanave Misiluki Sua, ma le komiti, o le Sui Taitaifono o le susuga ia Loli Tamaitai Fomai o lo o tu mai tua, Loli Mesepa. Ia, ma le tatou komiti atoa e toa-13, e aofia ai le afioga ia Mataia Vena Suisala, o le afioga ia Sauaiga Oloapu Waita, ia, o le afioga i le Gafatasi ia Fuimaono Faalaa, ia, ma le susuga ia Lufilufi Manuo Galoma Lutelu Vili, Ma le matou tama e toatasi la e malaga i Samoa, o le, o le tofa ia Loufono. Ioe. Ia, ma sui o le tatou Fagasa, la e fai aloa mumu mai, pei e, ia, o le Peresetene ia Fiu Letufuga, ia, aemaise foi o le Failautusi ia Sauimalae a Saipaia, ia, ma nisi o faiaoga, aemaise o suli foi o le Lupe foi Vaoese. A o le komiti lea a le Fono Faufautua, lea sa tauavameaina le tatou sisigafua, e lelei foi ina ia silasila mai i ai le tatou community. Sao lelei. Ia mo latou silafia foi. Ia, i latou foi sa gapatia, manatua mai Leiataua ma Tofilau, o matou na o ni vae ma lima. A o auauna i le atunuu, o le mea e faatofalai ai faifeau ma, ma le Ofisa o le Konesula aemaise foi o Samoa, ia o le mea lena e tau fekuli solo ai matou ia e tau faatulaga ina ia ataata mai nisi polokalame lelei ma aloaia mo le atunuu. Pau lava le mea foi lea ta te mafaufau faale-mafaufau foi lele aua ia ta te mafaufau i Samoa i le mea e tafe mai le vai. Ia. O le vai manino e sau mai luga e le pei la o le vai foi lena e tele ina feinu ai tagata. Aemaise o le nuu. I lau lava matau e i ai tiavi, e i ai i Sauniatu ma o vai manino lava vai e sau mai luga luga o le mauga. Fresh water. Fresh water. O le manaia e le sese le, a, o le ki, o le upu e often e misi e tagata. O le tetele. Tetele. O le faaupuga faa-Samoa ma le faaautuina o lenei vaiaso, e afua mai mauga tetele. E i ai mauga ae le tetele uma. E i ai mauga ae le ni mauga e manuia, a o mauga tetele. Lona uiga e i ai mauga e tutū i faaauvaemauga. E i ai mauga e kukū faaaega. E i ai foi mauga e kukū faamatie. A o mauga tetele, o i ina la lea e fua i ai le faiga o le alagaupu a le atunuu. E afua mai mauga tetele manuia. Beautiful. A pepe uma vai e kakafe i lalo, ona kafe mai lea o le vai mai kumukumu mouga, e lofia e le gata e feinu ai tagata, ae faasusuina ai ma le laueleele. Ae a oo ina faaletonu, e le o le vai la e kafe mai e faaletonu ai, leaga e leai se tagata valea e vaai atu e palapala le vai e kafe mai ae inu lava. Ae o le faaletonu, a oo ina solo le mauga, a oo ina solo le mauga tele lena, e faaletonu uma lava la. A lea, lea tou te silasila i natura o le soifuaga. A, a tetele nei la timuga ae se i sau le vai mai luga, o i ina e te maua ai le pure rain water. Aua foi leaga e sau e filter mai lava e aa o laau, a, e filter mai lava e lau o laau, o le tino o le laau, o aa o le laau, e tuai filter ia e sau i le taimi lenei, ae sau lava i lalo le vai e sau o manino. Ae a oo la ina le na luluina ae solo mai la, a, o i ina la e feliuaina ai loa, lea afua ai upu a le atunuu, e afua mai mauga tetele manuia, e afua mai foi mauga tetele, a oo ina solofa, oh. Beautiful. O le faauigaga lena. Kaikai la. Faafetai. Kaikai. A aumai loa i le taimi lenei, o ai mauga tetele i le tatou o faale-Malo? O ai mauga tetele pe a tatou o i le Malo? Ao o le Malo, Palemia, Kapeneta. Kapeneta, Yeah. Palemene, Faamasinoga. Ia, Faamasino. Tusa o le nauna lautele. O mauga tetele na, faale-Malo. Tatou o mai le aganuu, ua o le tafatolu lea. Tatou o mai le aganuu, o ai mauga tetele? Amata mai i luga i tama a aiga, saofaiga a aiga o Samoa, faasaosao, sau totonu o le nuu, o tagata la e siliaga i ai le nuu, la e nofo faasaosao i totonu o le nuu, tuua ma faiupu ma tootoo o le nuu, sau totonu o le aiga, o le sao o le aiga, faiupu o le aiga, sau lava i mea e tau o le aiga totonu o le ulugalii, o le tama o le aiga. Vaai, o mauga tetele na. I le faauiga. Tatou o i le tafatolu e atoa i ai, aua o le Malo, o le aganuu ma le talalelei. Sau i le talalelei, o faauluuluga o Ekalesia. A lelei le latou puleaga e le faapolokiki, manino le sau i lalo o le upu a le Atua. Sao lelei. Ae a oo foi ina polokikia mai luga i mauga faatulaga o le o taitai o Ekalesia, oh, E solosolo solosolo mai ave atu ua tagutanumia uma le toatele. Ia, o le faalautelega lena. Malo lava.